Loron dia para telespectadores GMN TV no ouvintes Radio Nacional FM atau ida.ida MHz. Bem-vindo mais ao programa Haburas Vida Espiritual, episódio 728. Hamutuk fale hau Padre João Boavida. E episódio idane tema baitanya refleksaunya mak bid husi reza no reza hoharaikang. Kabang hirai ita reza hoharaikang ninyak bidnya saida los, saida makita say hetang. Itana reflexão dane baseia ba iha Evangelho São Lucas, capítulo 18, versículo 9 to 14. Maluk do bensira, Evangelho idane apresenta maita aik na noik furak ida, nebe Jesus conta história konaba mane na in rua, nebe maksa eba templo hodi reza. Ida ema fariseu, ema respeitoso no religioso. Ida seluk ma cobrador imposto, nebe ema despreza, no considera nudar ema salanain. Siranain rua bahamri kiha maromak ida de tine oing. Siranain rua hasae sirne liang iha orasaun. Maibe ida de mak fila ba uma ho justifikasaun. Katak ida mak maromak rona lolos ninia orasaun. Jesus hakotu historia ne holia los nebe makas. Hode dehang ema hotu nebe fotiang maromak sehatung. Maibe ida nebe haraikang nai se foti as. Ya ekna noik ida ne nina sentru mak bit husi orasaun halo ho haraikang. Jesus hanoring ita katak maromak larona lia fuan sira nebe makas ka orasaun sira nebe naruk. Maibe maromak rona ema sira nebe rezane nina fuang nebe nakono haraikang no arrependimento. Orasaun laos atau aturu itane diak ba maromak. Idane konaba reconhece katak ita precisa maromak nina misericordia. Ita reza laos tamba ita tu bahat turba maromak itane sucesso kabuat hut nebe ita tinji, mabe liliu tamba ita hakarak atau simu maromak nina misericordia. Ema fariseu iha historia ne representa ema sira nebe mak religioso iha liur, maibe iha larang nakonho arogansia kalokoang. Maski ya uma orasaun ka iha templo nia hamri kofiar ang ho arogante. Nini orasaun laos diriji lolos ba maromak. Evangelho hateten katak nia reza ba nini anrasik. Nia agradece ba maromak laos tamba grasa ka misericordia. Mabe tamba nia sente katak nia iha superioridade moral. Nia hanuin katak nia diak lia maseluk tamane mak nia reza. Nia temi kona buat nebe nia halo iha religião. No semana ida hau halo Jesus dala rua, no hau foi esmola husi buat tutu nebe hau iha. Nia kompara nia ang hoe maseluk. Hori hatete katak nia laos ema nebe kanteng, la honesto ka halo adulterio. No con certeza lahane sang cobrador imposto nebe hamri kela iha nia soreng hori harohang mos. Orasaun idane perigoso, tama considera arogancia nudar pierari. Fariseu ni orasaun, laos at tamba zezung no esmola nebe nia halo maksala. Buat cernya pratika religiosa di aksira. Maibe tamba nia uza sira nuda proba hodi hatudu katak nia ema los no justu. Nia halua katak santidade hotu mai husi maromak nia grasa. Laos ema nia meritu. Nia foku ba nia anrasik. Laos ba maromak. Cobrador imposto niang iha parte seluk hamrik dok. Nia labrani atau foti nia matam balalehang. Nia hatene katak nia ema salanain. Nia hatene katak nia la iha buat ida atau bele gawang. Nia orasaun simples badak no sincero. Maromak haturu larang sadia mai hau ema salanain ida. Nia la kompara nia ang ho ema seluk. Nia la justifika nia salah sira. Nia taudet nia ang iha maromak nia limang. Hodi fiar iha misericordia divina. Hodi fiar iha maromak ninia larang sadia. No Jesus hatete maita katak emane ema salanain. Maibe fila ba uma justificado iha maromak ninia oing. Katak maromak rona ninia orasaun. Maromak fobania buat nebe nia husu iha ninia orasaun. Tama-sama orasaun ho haraikang iha bid iha maromak nia futar oing. Tambane expresa lielos. Haraikane mak lielos. Tamba ita halo reconhecimento kona ba
itane selos, iha maromak ninia oing. Ita nudar kreatura, masalanai, no maskinune lalakong itane identidade nudar maromak nia wan doben sira, nebe depende totalmente baninia misericordia. Fuang nebe fotiang, koko atu kontrola maromak. Atu halo maromak impresiona ho ita. Ka atu haturu katak, idane merese atu simu maromak ninia bensang. Mabe fuang nebe haraikan, simplesmente loke ang atu simu maromak ninia bensang. Ya livro Salmo sira itale, sakrifisio nebe maromak simu, mak espiritu nebe haraikan, fuang nebe rahung ho hakribit sala. Ita maromak sela hewai ita ne orasam. Maromak lah turun nia misericordia, tambah ita arogante. Tang ita halo buat diak. Mabe maromak fo bensang, tambah honestidade no arrependimento. Reconhece katak ita mesak dia ini insuficiente. Ita precisa maromak nia graça, atau ita bele supera dificuldades, atau ita bele halau ita ne moris hodiak. Ya momento ita para husi halok finziru, no hahu confessa ita na salasira, graça hahu suli iha ita nia moris. Cobrador imposto nia oração, maka stebes nebe sai modelo basaran sira nebe hakribit ser nia sala hodi moris fong. Idana repete oração antigo Jesus nia husi igreja oriental. Na Jesus Cristo maromak nia wan mane hatudu larang sadia mai hau. Ema salanain. Santu sira reza bebek, tambah sira hatene katak, santidade hahu, laos ho orgulho, ke arogancia, mai be ho haraikang. Quando ita conhece klian maromak, ita se hatene liutan katak, ita dependente bania. Aikna noi queremos apresenta maita com o perigo husi arrogância espiritual. Ema fariseu laos hahu nudar ema hipokrita. Karek nia hahu nudar ema devoto. Nia bareza taman nia fiar tebes maromak, nia ema nebe devoto. Nebe hakarak tebes satu serbi maromak. Mai be nenek nia fokune muda husi maromak bani nia anrasik. Nia laos reza ba maromak, mabe nia bahaya maromak nia futar oing atau bele hahi nia ang. Nia hetan satisfação, tambah nia sente, nia sai dia kliu, duke ema salanain sira. Nia halua katak importante liu, mak atu basic liu ba maromak. Nia hamrika maromak nia futaroi, nia halo julgamento ban nia maluk seluk, hori diang katak nia lahane saya maneba, nia dia kliu. Nia arogansi espiritual. Atitude hanesang, bele acontece ba ita ididak. Ita bele hanoin, pelo menos hau ba igreja ya domingo hototo, pelo menos hau reza terço, pelo menos hau lahane sang emasira nebe la preocupa ho fiar dal balu intano yan sane ita ho anoin katak ita sai ema nebe religioso no fiar nain nebe ita ne hane sang ita halo favorita ba maromak ba hira acontece nune ita ne oração sai mamuk tambah arogansia ne hane sang hari moruida nebe bloqueia maromak ninia grasa ema fariseu ne hamri ke umakreda bot maibe nialaran do kusi maromak. Cobrador imposto ne hamrik dog, mabe nelaram basic ba maromak. Irone bot tebes. Dalam rumah sira nebe parece do kusi religião, basically maromak, duke sira nebe parece religioso, mabe la iha compaixão, la iha domi ba masir seluk. Jesus dalam barak putar balik. Halo reverso. Itane expectativa sira mundo niang. Ya ikna noi kidane, nia nak fila kita ne ideia kona ba justiça. Fariseu símbolo santidade, ikus mai hetang rejeição. Ema nebe cobra imposto símbolo salanai, ikus mai hetang justificação. Ida nemak logika evangelho niang. Logika hanesang nebe hasae Maria. Nebe Maria proklama dengan katak nia, maromak nia ata nebe haraikang, no maromak hasaenya, no hamonu emak bitnain sira husi sira ne kadunang. Maromak hak solo ko haraikang, tambah haraikang husik fating baninia grasa atau funciona. Arogansi hateteng, hau bele, halo idane rasik. Arogansi dia hau mesak mos hau bele. Laho ita
nai hau label halo batida haraik ang dehanune. Ema nebe haraik ang fo espaço bama romak atu hala asaun iha ninia moris. Bahira ita reza ho haraik ang itane orasaun transforma ita. Idane halo itane fuang sai kaman aumenta compaixão no hanoring ita paciência. Baing hira ita maya maromak ne oi nudar ema salanai nebe precisa misericordia ita para atu zulga ema no hahu comprende ema serne. Ita realiza katak ema idedak nebe ita soru halo hela funu subarida bukamos misericordia. Oração ho haraikang lori dameng. Neduni maluk do bensira mai ita hahu reza ho haraikang bang maromak atau maromak bele atau mai ita ninia misericordia. Loron dia baimi hotu na maromak haraik bensang main baimi.